China Energy Engineering Investment Corporation Limited CEEIC merambu meranak puku sepenyampau 6 bilion ringgit atau ke USD 1.35 bilion ba sektor kuasa beresi Sarawak, ti nyelinting kuasa solar, nyimpan kuasa ngena bateri enggau pemansang infrastruktur grid. Pengawa peranak puku nya diperambu dengan siti Sempekat Pemereti Ati MOU ti ditanggam begulai Invest Sarawak. Ku Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, sempekat strategi antara kedua raban ngemansang ke projek kuasa ulih dikemaru besai enggau kapasiti manggai 2 gigawatt nyengkau pemansang sistem nyimpan kuasa bateri enggau infrastruktur grid penyikap. Ia madah Perintah Sarawak nerima mana MOU nya laban Pelin Sarawak maksud ke kuasa ulih dikemaru sepenyampau 15 gigawatt mengenai tahun 2035. We welcome your proposed project of 2 gigawatts of solar power. The proposed investment value of USD 1.35 billion. Under this partnership, Invest Sarawak together with SEB will work closely with CEIC to jointly identify suitable project location to facilitate your proposed investment. Ia nyebut jakunya lebuh berjaku ba pengawa nyain MOU antara Invest Sarawak enggau CEEIC ba City Hotel Terbilang ditu kena hari 4. Hari berkena keraban pakar CEEIC, ku ia, Perintah Sarawak andal ke projeknya dekat ulih dipejalai enggau lancar, sikar ngemujur serta kerjasama rat nya ulih nempak penghidup dudi hari ti meruan. Berbau nya Menteri Dagang Antarabangsa, Industri enggau Meranak Pukunya udah mendak pengawa bersilih MOU antara Tuai Pegawai Eksekutif Invest Sarawak, Timothy Ong, enggau Tuai Kaban Ekonomi enggau Menija Besai Upis Menua Luar CEEIC, He Lei. Sama datai Sapit Menija Besai CEEIC, Wang Honggang, Sapit Menteri Teliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Energi Berhad enggau Petros, Dato' Ibrahim Baki, Sapit Menteri Dagang Antarabangsa, Industri enggau Meranak Puku, Dato' Dr. Malcolm Musa Lamo, Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Perdagang, Dato' Dr. Ripil Ahmad, enggau Tuai Pegawai Operasyen Kumpulan Sarawak Energy James Ung.